ปบวนพระพระกวีเปลี่ยนโดยเจียเปลี่ยนยางทอมปล่อยย้อนตอนลำลายกับเนียนตลอกาเปลี่ยนทัวเปลี่ยนตรงเยียนได้ตรงบ้านเปล่าเตสนาโดยดอมนอกตึงแคลตรอยดอมดอมเลอแพ้ได้ตาแหวงแนวมันจันด้วยจันบนปกเพียวใจได้เปลี่ยนตะแคลงไม่กลัวเปล่าใส่แต่ในตราน่าสมนมัสการคนเก่าตั้งใบหนึ่งสมนมัสการพระเทระกรุปองบรรดาปัญญโยมปุตตบริษัทกรุปนี้ให้หนึ่งสมสวากุมมากันกาศักษาเมเรียนพระอภิธรรมระบายเยื่อกี่บรรตอบรรตอปีบานชกสมระอ้อเหยกาลยูบรรติได้ให้เคยกันอันญโยมกุมปงแต่รองจำเมเรียนเจ็บบรรตอเอลนิกชมกากนาธรรมเติบเตมีนไปเวลีรีบจำจีบันต่อติดระยะการก่อนลองเมาส์ยังแบนศักษาจีบันต่อบันตอมอมปีอากุศลละเจ็ดดับปีแบนมันจอบหายหายดำใบอ่อยกันติดจับบะรอลกาการลางในอากุศลละเจ็ดดับปีนั่งยังแบนตีนจับบาดเป็นโจลជាមួយនឹងអកុសលកម្មបត10តាមពិតអកុសលកម្មបត10នឹងនៅពេលគណៈដែលវាកើតឡើងគឺមានចិត្តជាបច្ច័យគឺអកុសលចិត្តនឹងឯងមិនមែនអកុសលកម្មបត10ហើយអកុសលចិត្ត10នោះទេប្រសិនបើមិនមានវត្តមានអកុសលចិត្តក៏មិនមានវត្តមានអកុសលកម្មបត10ដែរអកុសលកម្មបត10នេះគឺជាទ្វារសម្រាប់អកុសលចិត្ត12នឹងវាកើតឡើងវាធ្លាយឡើងវាប្រកាសឡើងហើយបើវាមិនគ្រប់អង្គទេក៏វានៅតែជាអកុសលចិត្តដែលត្រាំនៅក្នុងសណ្ដានជាបរិយុទ្ធានកិលេសចឹងទៅថ្ងៃនេះយើងសិក្សាបញ្ចប់អកុសលកម្មបត12យើងនៅសល់តែមួយទៀតទេគឺមិច្ឆាទិដ្ឋិវិនិច្ឆ័យមិច្ឆាទិដ្ឋិគឺការឃើញខុសឃើញនេះគឺមិនមែនឃើញដោយភ្នែកបញ្ញាទេគឺការគិតឃើញយល់ឃើញខុសចាកសេចក្តីពិតហើយយើងវិនិច្ឆ័យដោយអាការៈមាន5ទី1វិនិច្ឆ័យដោយមូលមិច្ឆាទិដ្ឋិមានមូល2ដែលនាំឲ្យកើតគឺលោភៈមូលនិងមោហៈមូលនិយាយប៉ុណ្្នឹងយើងដឹងហ่ะបើយើងដឹងពីមូល3នៅក្នុងអកុសលចិត្ត12អញ្ចឹងយើងរកចិត្តឃើញថាតើចិត្តប៉ុន្មានដួងដែលនាំឲ្យកើតមិច្ឆាទិដ្ឋិនៅក្នុងអកុសលចិត្តទាំង12តើមិច្ឆាទិដ្ឋិកើតនៅក្នុងចិត្តប៉ុន្មានដួងនៅក្នុងអកុសលចិត្តប៉ុន្មានដួងគឺកើតតែនៅក្នុងលោភៈមូលចិត្តតើកើតនៅក្នុងលោភមូលចិត្តទាំង8ដួងទេចម្លើយគឺទេកើតតែនៅក្នុងលោភមូលចិត្ត4ដួងបណ្ដា4ហ្នឹងវាផ្សេងគ្នាត្រង់ថាមានទិដ្ឋកតសម្បយុត្តហើយនឹងទិដ្ឋកតវបយុត្ត4តើនៅក្នុងទិដ្ឋកតសម្បយុត្តឬនៅក្នុងទិដ្ឋកតវបយុត្តចម្លើយគឺនៅក្នុងទិដ្ឋកតសម្បយុត្តចិត្ត4ដួងគឺដួងទី1ទី2ទី5ទី6ណែចិត្តណាដែលមានឈ្មោះថាទិដ្ឋកតសម្បយុត្តអញ្ចឹងមិច្ឆាទិដ្ឋិហ្នឹងគឺកើតនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងឬថាចិត្តហ្នឹងឯងជាបច្ច័យនៃមិច្ឆាទិដ្ឋិក្នុងកម្មបត់នោះឯងចឹងតែមានមូល2ហ្នឹងដោយកម្មគឺជាមโนកម្មសុទ្ធសាធមិច្ឆាទិដ្ឋិគឺផ្ដើមចេញពីការគិតខុសនឹងតែម្ដងដោយទ្វារសម្រាប់តាមទ្វារ3គឺកាយទ្វារវាចៃទ្វារនិងមโนទ្វារបើកើតតាមមโนទ្វារគឺវាពាក់ព័ន្ធនឹងការយល់ឃើញខុស
sụp nơi không rừng ấy mùi. Hai bởi vì thật liên mà tạm vừa chá cứ ca này dây nâng kì ca bỏm ra ở tịch hệ để dồn khó nụ. Này dây tự ta mà bây để luôn dồn khó nụ. Đó chưa thả ní viết sọc với sở đây viên trên cho. Nên dây tự tam bình chia rồi bỏ cầm lịch bạp nụ. Vì trên tự tam vệ chạy thử về. Sọc thằng ấy khinh mình mình trầm tài dồn khó nụ không chất bỏ nó tế. Trên sở ca mập hiệp đặc nằm kì ấy đảm bấy ở dồn khó tiệt phóng. Rứ thà mình ban miên che tận á đặc nằm kỳ tế tay cọt vô lần chấn đầm bay cà pia cà vô bọt cọt lần chấn cổ cọt pro tịch cắm này dây còn trú cá vô khổ nụ ai nâng đầm bị chà tự thay bị chính tự tám vệ chạy thuyền này dây mình ở chật tế chương cá thơ tiệt phòng có trâu bòn sron trâu buông xuông trâu vò co xông sọc xông sở rây ấy đòi bị thi cam xìm xìm rứ có bập rứt nơi ác của xa là cam ai nà nì mũi đòi mít cha tịch thệ để vô tha vi ớt miên tố miên cầm hỏi đề nâng đề vị chính từ tám cài và thủy từ tám sạc cam ập hiệp phơi cài đòi tố có miên tố xin khả nịa đòi ẩn lỡ sạp tràn miên này tha mít cha tịch thệ nâng tràn nguồn miền tổ tràn sạp tịch miền tổ tịch miền này tha mình sự vô khó tràn vô khó mà đo mà ca rưu có tịch túi có miền tổ tịch vô khó sụp vô khó về là mố mấy nè bần thẻ sụp sụp bỏ bạ cái miền tổ tràn vô khó mình sụp tôi khả năng kênh anh mà tôi cho mình sụp ấy tê kì nằm thua có thua tới và kìm nằm có hay từ thầm đà hay sơ bồ được chừng hoàng ấy nâng nước sở bẹt cả đá nâng viên chay giang mấy cổng bà nung sơ bồ bẹt nâng bất nên mình xa ma tự thệ tí nè bà xa ma tự thệ ọt nâu cả đá cả lại nâng này tí pram viên chay đòi ọng mấy cha tự thệ miền ọng tại bì tế cứ vọt thọ nó chạy kệ hị ta ca ra vị bà rệ tạ ta chất prai prua đòi a ca ra khó cha a ca ra cua bà căn rưu khó vật thọ cua bà căn dọc miên prea ra tận ạ trái chị đàm nâng ngày khăn nông niêm chị bột bò đi sạch dương nâng dây nông niêm bột bò đi sạch dương vật thọ đầy dương cua căn dọc miên tạ bay nâng ảnh bà này dương rô thang ấy dương mình bàn dùl bì quân tâm lây bà ta nạ trái nâng tê tụ bây dì dương sô tha bụt thang xạ ra năng kia cha mị nhóm xôm đo nơ bà bụt chì tì rô lực thòm mêng xạ ra năng kia cha mị nhóm xôm đo nơ bà thua chì tì rô lực nát thệ mê xạ ra năng anh nhằng vô thọ tà tì mân chì tì rô lực tê bụt thô mê tham mô mê sang hô mê miên tay bà bụt bà thua bà xong chì tì bưng tì rô lực rô bọc nhóm bà kà rô nà ê tê sạch chả vạch chê nè, đòi bịa sạch chả nì. Sạch chả sẽ có họ hột. Hãy nhận nhôm để cho tờ rô và xong đầm bay xong nì xong nô. Vì khó xong, chỉ vì khó xa mà nê xong xa dôn cả thà ý chả đàm nâng. Nú mình mến bưng xong tê, mình mến chỉ cá rồi lực bệ xong tê. Bệ xong đà cua rồi lực, cứ bệ xong đà bỏ tệ bạch đòi là ô, bỏ tệ bạch đòi bỏ bì. Hãy có mình mến tại bục cổ mũi dân thái chia sang kháng xạ ra năng kia cha mì để cứ bằng ôn chất tự đó bà xong tiếng ốc đại lô bà tế bát đòi bà bì tam thông mẹ bì này rồi bà bà xa mà xa mà bụt rì ai ca đại dân chô tổ rô bà bụt bà đấy rô bà thô bà đấy rô bà xong bà đấy khóc bì ca rô lức nức cun cư xịt đây là ố cứ sắp tay chia ca dốt chia ti xạ ra năng nâng chia ti rô lức nâng bình trời tầng ọ chúng ban chỉ nơi không ca vô bà tận nạ trai chỉ tì lực nâng vì miền khó nâng miền trừ nhìn nhóm bình nất tại bia nơi không bút tục côn thòm côn xong cực côn nâng hay vô mô riêng ở dôl hay dương chlốc bình chăng tự không xung cung dương sọp thang ấy thật ta dương vô bà bút bà thô bà xong chỉ tì lực nâng trừ rửa ọt cao sắp bà muôn phê rồi sự người ta lơ pi năng tự tiệt cứ dân vô ở trời tề từ đó nam mô tát sạ
bộ thang sở năng kia chá mấy xong sọc xâm sở đây mình mê nè. Nhưng át tị bái quân à rà hăng chế đàm bụt thô chế đàm, phẹt cơ vế chế đàm cứ sốt ta nơi khăn ông sẽ cái đây là ồ đài sẽ cái đây là ồ nốt nơi bê nát đầy dương nức tự đó sẽ cái đây là ồ nốt chất là bỏ dương nâng đăng bằng áo tự đó sẽ cái đây là ồ nâng đài chẳng hãy bán chía bà rà tà nạ trái nâng ạ khai mô chía ăn nốt sở tệ ca mặt thàn bụt thê nốt sở tệ ca rử lực côn bà bụt tham mê nốt sở tệ ca rử lực côn bà thua sang khía nốt sở tệ ca rử lực côn bà sẵn hay côn là biệt mạch nâng mơ bị ạc thà tỷ bài nơi khăn ông côn mùi mùi nâng đăng này chẳng hãy bàn chỉ kia lực dù tớ chia bạc cam mặt thán ai thua ở chất nâng sngọp tớ rồi hốt cho đó ốp bạc trà ra xa mạ thị bước ca dù côn bạc xa mạ xa mạ thị đám dù mọc bò rì cam dù mọc bạc trà ra nà đói ọt miên trong bàn ở vấy kháu bí trí ô rì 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 chìa thả lá chì mùi xích đầy lọ nô lời hãy kà nát bí chà rà nà côn bà sông ọt đấy ọt miên khơi bà côn dương khơi dương lưu hòa ngay nâng mô chìa rõm cứ xùm đau tài lơ ca bà tài bạc trời rô bò bà côn nè cơ rô bà tài bạc tam thô vi nây bà bà sà mà sàm bụt miên à hôn này dạ bà côn tệ khen này dạ bà côn ấy chỉ đào nâng nhưng bị nứt mơ xa làm với nước non bút được côn thầm một côn xong của côn nâng dân chè nà đang ngọt này tới chẳng màn on tì pì ní dạ thà tăng dạ thà chạ tăng gần hà tế tạ tha phê về nè tạ sô bạch hà nặng ca bạc can nở rương mình bật nút co bạc cọt ở rương nó bị khó ba đây rương thầm đại dân đăng thả rương nó bị khó anh nói đây vậy tôi là tại dương và căn do rương mình bật mút mà phơi chỉ rương bật từ vậy ưu thế họ thay dương co sang bị bẹt bẹt bột tập bạn này mà bị thò rồi co chỉ ở vậy bây giờ đòi sự đấy chỉ đặt là những đòi vật thọ bầm non nữa cứ còn với chỉ rút đầm nàng rồi chặt dương bởi mình miền vật thọ nam muối đầm bay nực lực hơi tới nực bò mình nghe khơi vật thọ bầm non thầm bình đang nghe chỉ rút đầm nàng hay cả bệnh nó rụp nó mình ai bắt đầu sọc bắt đầu xịt đây kiểm tra ở rô xì miền bản ấy dương tề vấn đề sắp tề dương vô thà cả na cổ rụp cả na cả na bù chia tới dương đường rô xì miền bản anh nó khó cái nhé hay đó là khó chẳng ở tận ấy đăng thản đang khó ở tận ấy vấn đề từ bậc căn thà ở thoại cùng tới xong sợi đấy các bạn sọc mềm nó mới cha thực thể bắt đầu cái nhá sự thật mới cha thực thể năng tồn tại mình nuôi tự chế nghĩa tam sa thà ấp tê dương tự thoại cùng bề rò ngày năng có khâu đài dương ở riêng chẳng ban chia nơi không quân bà tận nè trái năng bị miền tràn lệ cận nè samma nhiên năng cứ khơi từ đó sẽ đầy bứt nơi bà tận nè trái năng hơi yul srob từ tam ấp tận đầy bứt nơi bà tận nè trái năng bứt bậc cận vấn đề nơi không chấm nòng đại tràn nữa có miền mới cha nhiên năng đằng đáy bằng đằng khó đằng côn bà tận ạ trái đáy tại đằng khó mịt chá nhiên năng mịt chá khó nhiên năng đằng khó đằng năng đằng mách đằng thập bột năng thả miên chân cho kịch tật nông chất thả miên hay bỏ ông ọc chan chân cho bỏ ông lọ chân cho và thua năng thả miên bỏng bay mơn buôn bọn bà thom mạc khăn chân cho và xong năng thay chi và xong xa vẹo đâu bà xa chân cho đằng đáy chê kịch thật đằng bằng đằng mẹn đằng trái nè sắp tận vừa bị chìm rốn ở dưới cái thằng bờ bờ bột nằng ở cha bờ thôn nằng ở cha bờ sông ở cha vô mỏ phơi chia cương cà phê dưới mỏ tức bậc cao chia cái sai nhún sụt để tẹp bẹt sau cha cho cha làng chẳng tất cả những cái đăng vấn đề đăng mệnh đua tập rót để bắt hoa lại sọc ngọc bệnh nè đăng vô mà phơi ấy xem nâng hai tha mít cha nhiên nằng rứ có mít cha tự thệ nâng ai hay nẹt cù ok nằng nẹt chong ok nẹt sỏi ok nằng hai mịch cha tịch thệ cùng tơ rồi nè mịch cha tịch thệ miền này thà mấy viol kho cha sẽ cái đấy bật phep bật miền hai nằng miền phở bà cái này dương này dây bị cắm mấy ông pơ viết tới bằng cao bị bạ cứ phở đời tràn tiền nó cứ sang sỉ giang sẽ cái đấy sang sài anh nó tràn cao nó không mâu hạ mù lệch chật men nó bột nó men nó và thua nó mạch đai nó kể ai bắt đầu bắt đầu rùi chạy tục mê này hay bắt xong xa vẹ để ai bắt đầu bắt tam bắt bột hay rùi chạy tục chẳng mê này vì nơi ta xong xa đại trái anh nó chặt tư chứ mà cha tư thế có mình hút
từ chỉ ở miền còn mình rút có vấn đề về nơi nóng mô hạ mù là chất nó đại miền chất muối miền mùa tha vị trệ kịch hà sang bởi dụt tạ chạy vỡ đạch chạy vỡ đạch mên rư có mình mên ọt đưa cổ vỡ ọt hiền thà này anh nâng chạy ra nơi nóng mô hạ mù là chất chất nâng chư trệ thả miền vấn đề dương dù một bác nơi nóng này khóc nâng bị chạy tự thệ tại mà đoàn hãy đo từ xàm má nhiên năng xàm má nhiên năng miền này ta đăng đòi bảo bì đăng tha bảo bụt miền mến bảo thô miền mến bảo xong miền mến vấn đề đăng tam lệ cả nạ sập hiệp đám rồi bảo vật thọ nô tha miền bật bật gót hai vì miền lùm o dạng này đăng bật bật gót cơ chế đạt là bằng ôn chất tam năng ri ai ca sang sức đầy sọc sức đầy túc mình men bà ta nạ trái nó nằm sẽ đầy sọc ở dưỡng tế biết cả chính âm phí ca bà rất đời khuôn ái ta mà đầy cả kích ca đi giấy ca thơ đời khuôn dưỡng bà ta nạ trái nó còn ta chỉ cô mùi xâm rạp dưỡng rồi lực chỉ ti ở cao nữ chật chỉ đạt là tài bọn nó hãy bà bút đầy dưỡng rồi lực nâng bà dưỡng nức đó là dịch đây bò đầy sốt ấy mình khơi nhó nức khơi nhó thảm thắng thô để anh riêng rồi thằng ngày anh dùng bà bạn để bạn ấy bà ọt bà bút tế đăng tháp pina chơi này vậy thế bịa nừng cái này đăng côn bọn thấm vẫn đó thấm tụi bọn nè founder vẫn đó hay bật thua nó coi chẳng đấy bộ put tra đăng hai men phần tai bờ bật thua nó mình bật cọt nơi pay lại lần này thế nhóm của mình đăng từ rồi pleasure rồi nè họ đón nước côn bật sáng để bật sáng to to cái này đôi lúc bắt để bắt lo hay lúc bật to bộ put để vậy cho nên nó đòn dương lại lần này tiệt côn bỏ lưỡng cứ trăng để nắm put để vậy cho nên bứt mà ở dương đường ấy hay nước cờ lực đoan xích đầy bò để sọt bò lốp về nằm ở dương bằng áo chật chỉ đặt là tạm nâng xàm ma nhiên năng đại dương cua chậm ra nó vấn đề vừa tha tư bạch tự phàn cung tề nè ta đôi co tôn phàn cung lục ta đây tự tha tầng cung bệ năng tư tự phàn bằng cung bệ năng co mới cha tự thệ này chẳng hay bản bộ ông tha khơi thô bộ ông tịnh na vì bộ thô bệnh nâng cứ chỉ thô mình bằng lòng thô bệnh cứ nỉ dây ôi mà nước miên xịt đây khá hán tự tùl vô cả bệnh thô đây mình bệnh dây ôi khá dây ôi chỉ tì bừng bừng chạy phương cho rất là rừng mình bệnh thế nâng hồi ta có thể bàn bệnh chạy thà mệt cha tự thạch đài đọt phép chạy cảm bọt nâng cứ xâm đạo đó mệt cha tự thạch đọc miên nạch thạch tiền năng vô khó thà cả ôi tiên nâng việc khám bị giàu nạch thệ miệt ta miệt đa khám miên côn bệ tộ miệt nạch thệ bệ ta bệ đa khám miên côn ấy chỉ đa ấm nâng nâng không mấy cha tự thệ đọc mấy cha tự thệ đợt tê tiết mình chặt chỗ nâng không mấy cha tự thệ chưa cam ở bọn này tê chân thằng này đi xong sở rộp bệnh chọc tay bệnh đấy xong ôi cả này nhận nhóm ban nơi bật tọt thanh đề ca bị cha rồi nè pra chỉ vật đó tích tụi nè rộp bình lư ở khơi xâm rạp của luôn ai công an vông tràn vông tràn mình bật tọt thật trời tề pleasure trời mình mến mình được phê tràn rồi khơi tề chẳng ai bằng bột dù dù miền muôi chẳng bao bột cỏ nẹ prai cỏ pleasure lõ đại kỳ rồi khơi bứt chi mình sầm bồ tề chẳng bởi dân an mà nó chẳng dân bất chía đã khóc lời hỏi vì bố mà nó phía chẳng đa tam ẩm nạch kỳ lệ đa tam ẩm nạch mịt cha tự thệ đa tam ẩm nạch này toàn hà rì ai nẹ bạch lục đa tam cổ sai này bà nhà rồi bỏ lục xong cổ rộp nà mạc sạc lý nâng châm ràn bố lìa chụp nền nơi vẹn cao